tšau ja tagantjärgi imeilusad naistepäeva kõikidele naistele, kes seda podcasti kuulevad. Kui mina salvestan seda episoodi, siis tegelikult täna ongi naistepäev, nii et minu jaoks on väga teemakohane, teie jaoks enam tõenäoliselt mitte. Aga tänane episood on inspireeritud laseri ühest viimasest saatest, või noh, laseri saate viimasest episoodist, mis rääkis siis Laura valgust ja teraapia teemadest. Kohe sukeldume sinna maastikule ka. Kuigi ma pean ütlema, et see on paras nagu selline kannapööre meie valimisteemadest, kes seda noh, lasersaadet ise on vaadanud, see juba teab ka, et see tegemist on noh, võrreldes poliitikaga ikkagi väga pehme teemaga, aga nii palju veel sellest valimissaatest, et esiteks thanks kogu selle toreda tagasiside eest, sealt tuli nii palju kaasarääkimist, mis oli see parim asi, mis ma tegelikult sellest episoodist lootsin ka. Aga mina näiteks tegin peale selle saate läbi tegemist ja kogu info otsimist ja siis selle salvestamist endale väikse väljakutse, et peale neid valimisi tahan mina teadlikult hakata rohkem ennast poliitikaga kurssi viima ja lihtsalt harjutada rohkem seda harjumust, et ma päriselt loen selle kohta ja teen endale selgeks need asjad, mida ma ei mõista. Sest naljakas on see, et ma kuidagi siia maani elus kogu aeg arvasin, et kui mina ei saa aru sellest, mida meedias poliitika kohta kirjutatakse, et siis mina olen loll. Ja ma elasin selle veendumusega päris pikalt ja nüüd ma olen aru saanud, et meedia kirjutabki poliitikast küllaltki segaselt. Ja kui sa tegelikult üritad mõne asja kohta sellist selgitavat või kokkuvõtvat materjali leida eriti noore inimese perspektiivis, siis seda on tegelikult väga raske teha. Nii et nii palju kui ma ise loen selle teema kohta, ma proovin ka nagu iga episood kas või minuti haaval täieni seda teemat ka natuke tuua, sest see minu mõelest on oluline. Ehk lühidalt, mis siis peale neid valimisi hetkel juhtunud on, võitis Reformierakond. Loodatavasti sa ka igalt poolt nägid. Kui sa ei näinud võib-olla seda konkreetset infot, siis sa kindlasti nägid neid kaadreid Kaja Kallasest, sellest kui rõõmust oli ja ütleme ausalt, tal on väga palju mille üle praegu rõõmus olla ka. Ja põhimõtteliselt järgmine samm peale seda on koalitsiooni läbirääkimised. Kui ma seda sõna ütlen, siis see, ma juba kõlan nagu mingi tähtis aktuaalse kaamera tädi. Nagu juba selline termin, mida tegelikult kasutatakse nii palju, võib jääda segaseks, kui sa ei ole nagu selles maailmas absoluutselt pädev. Koalitsiooni läbirääkimised on siis põhimõtteliselt see olukord, et me nüüd teame, kes see Riigikogu. Meil saad neid skeeme, sa saad vaadata ka igalt poolt ja nüüd hakatakse moodustama valitsust, ehk siis seda gruppi poliitikutest ja erakondadest, kes siis on nii-öelda see täidesaatev võim või mõni võib-olla ütleks, et ka nagu need poliitikud, kes päriselt siis peaksid asju ära tegema, väikene joogipaus, sest see teema juba ajab mu suu kuivaks. Ja need läbirääkimised algavad siis sellest, et põhimõtteliselt see võitja erakond ütleb, milliste teiste erakondadega nad nii-öelda oma leivad ühte kappi panevad või ühte punti järgnevaks neljaks aastaks astuvad. Reformierakond valis selleks siis Eesti 200 ja sotside erakonna. Nüüd kui sa mõtled, mis see nagu läbirääkimine seal tähendab või mida seal nagu on läbirääkida, et me ju teame, kes Riigikokku sai, siis põhimõtteliselt iga erakond on andnud oma valijale omad lubadused. Et põhimõtteliselt koalitsiooni läbirääkimised tähendab seda, et need praegusel juhul siis need kolm erakonda tulevad oma vahel kokku ja hakkavad arutama, millistele teemadele nad siis fookus järgneval neljal aastal panevad, milline tuleb siis nii-öelda see koalitsiooni leping, teine väga keeruline sõna. Sisuliselt leiavad enda ühisosa, sest ilmselt, et kõik erakonnad peavad tegema mingeid kompromisse ja nagu ideaalses maailmas nad nüüd vaataksid, et nad ikka suudaksid kõik oma valjate lubadused ka täide viia. Ja minu mõelest seda ongi nüüd huvitav hakata jälgima, et kuidas see täpselt ellu viib ennast. Panin ka iga erakonna kohta paar märksõna, mille nad ise nagu meedias välja tõid, et need on need teemad, millega nad siis koalitsiooni läbirääkimistesse lähevad, mida nad, millele nemad tahavad kindlasti järgneva nelja aasta jooksul fookust panna. Eesti 200 puhul olid nendeks rohepööre, personaalne riigi haridusreform, sotside jaoks abieluvõrdsus, kliimateemad ja toimetulek ja Reformierakond tõi välja, et nende nagu kolm erakonna ühisosa võiks olla julgeolek, rohepoliitika ja toimetulek. Ehk kogu see, noh, sa kindlasti näed, kui sa uudiselt toed seda koalitsiooni läbirääkimiste terminit ja see sellise sisuliselt tähendab, et nad hakkavad arutama, et kuidas nad nüüd nagu kõik oma erinevused kõrvale panevad ja kolmekesiga midagi tehtud saavad. Midagi meelelahutuslikumat, mis mulle sellest valimisteemadest meelde jäi, oli see Ringvaate tänavaküsitluse klipp sellest kahest vanaprouast, Hanna Martinson jagas seda TikTokis ka ja see oli kõige toredam asi üldse. Ma panen selle siia vahepeale ka, et te näeksite. Kas te üldiselt tulemusega jäite rahule või olete pettunud? Natuke pettunud. Miks sa pettunud oled? Natuke. Oleks võinud ikka mõned parteid nii tugevamalt esile tulla. Aga tore, mina olen küll rahul.
Ega poliitiline küsimus teid omavahel tülli ei ajada. Ei. Ühesõnaga, see videoklip ikka on põhjus, miks ma ikka vahepeal telekat vaatan ka, sest seal leiab päris häid pärleid. Siin kohal tänan ma ka Vitamin Velli, kes toetab mind oma mõtete jagamisel, kes hoiab seda podcasti sõiduvees ja on just kui kütus selle saate jaoks. Ma hetkel on ka nende Wake Mindset, mis on kofeiiniga ja see on väga hea selline pärastlõunane pick me up, kui sa ei taha enam kohvi juua, nii et cheers! Ja aitäh Vitamin Vellile. Ma olen ennast natuke siia voodi peale nüüd maha lösutanud, sest ma lihtsalt ei jaksa ma selga sirgu hoida. Aga sukeldume tänasesse teemasse. Ma ausalt öeldes olin väga suure dilemmas, millest üldse täna rääkida, sest kogu see valimiste teema hoidis mind niimigi lühel lainel ja ma ei tea, kas loovad inimesed saavad siin kindlasti loodetavasti samastuda, et vahel, kui sa oled mille ühe asja ära teinud, mille üle sa oled väga uhke, siis on raske nagu selle järgmise juurde liikuda. Ja siis ma otsisin teemasid ja sattusin selle laseri saate peale. Mul täiega meeldis, üldse nagu laseri saade on muidu ka päris lahema, igat saadet neil ei jõua jälgida, aga mul parim sõbranna vaatab neid reaalselt religioosselt. Ta alati saadab mulle või nagu ütleb, et see oli hea saade, vaata seda. Ja minu mõelest sellised saated on alati põnevad, ta ju peaks just kui uuriv ajakirjandus olema, sukeldume teemadesse, oleme sündmust keerises selline asi on ja minu mõelest, mis on nagu veel põnevam alati nende saadete puhul, on see, kui sa hiljem oma sõbrannadega arutad sel teemal. Eks sa nagu vaatad selle asja ära ja siis alles hakkab tegelikult see põnev osa, nii nagu meil ka täna. Mulle täiega meelis Katrin Huttuneni tweet selle kohta, ma loen selle siin kohal ette. Ta kirjutas oma Twitteris nii, et homme löön ennast moru ülesse maksimaalsesse naisenergiasse. Panen full Chanel outfiti sulgudes, mida mees mulle ei ostnud muide, ja lähen käsitsi oma autot pesema. Muidugi teen sellest kõigest ka vlogi ja ütlen, et kõik naised peaksid samamoodi elama. Reaalsus. Istun jääkott hüppeliigesel nagu katkise tiivaga lind. Mees tegi täna kõik ette taha ära, määris voltareeni, tegi süüa ja koristas kodu. Kas see on pigem nüüd nais- või meesenergia vaibiga olukord? Ma olen veits lost. Mis tegelikult võtab selle laseri saate üli hästi kokku. Nüüd kui te ei ole seda vaadanud, siis number üks ma soovitan. See oleks lahe, kui te selle vaataksid enne läbi ja siis tuleksite mu mõtteid kuulema. Ma arvan, et see lisaks sellele kogemusele palju juurde. Aga kuidas seda teha ei viitsi, siis ma tegin teie töö ära ja võtsin te lühidalt kokku. Millest see saade räägib, on siis Laura Valgust. Laura Valk on inimene, kes on meedias ka nüüd päris palju tähelepanu saanud, eriti muue raamatuga Kohvrid ukse taha. Ta nimetab siis ennast terapeudiks, ehk ta annab inimestele one-on-one teraapia sessioone, ta annab väga palju oma Instagramis inimestele nõu, ta nüüd ta kirjutas selle raamatu, ehk võtab päris palju sõna paarisuhete teemadel ka avalikult veel naiste teemadel, kõigel sellisel. Ma kindlasti võin selle episoodi käigus teha ka mingid üldistusi, nii et ärge võtke minu suustunud infot ka sõnasõnalt ja kui te tahate detaile teada, minge kontrollige üle. Ja siis Marii Karell, kes laseri saadet teeb, uuris siis selle kohta, selle raamatu kohta, Laura ameti kohta, selle kohta, et kuidas Laura ise tunneb, et kas see on nagu natuke manipuleeriv sellest asjadest nii rääkida, seadis natuke küsimus alla mingid asjad, millest Laura on rääkinud oma raamatus ja oma Instagramis. Ja siis tasakaaluks võttis ta ühe seksuoloogi ja kliinilise psühholoogi arvamused siia kõrvale. See saade ise, nagu ma kütsin, mulle endale väga meeldis. Ajakirjanduslikust perspektiivist mulle meeldis ka see, et nad tõid välja selle ühe perspektiivi ja tõid sinna vastukaalu, ehk mõlemad osapooled ka olid esindatud, sest ma tean, et meedias on palju sel teemal kirjutatud, aga Laura ise ei ole väga palju nagu... Ma nüüd ei ole kindel, kas ta ei ole ise öelnud vastu midagi või lihtsalt ongi no kui on, siis see on mingi Laura ei tahtnud teemat kommenteerida või tema probleemi ei näe. Et no see oli siis pigem ikkagi nagu minimalistliku stiilis. Selles mõttes oli tore siin saates näha, et ta oli ka nagu pikemalt oma seisukohta selgitanud ja ma lihtsalt tänaseks osaks koondasin mingid oma mõtteid sel teemal. Ehk ei mitte mingit süvaanalüüsi, pigem selline, ma reaalselt just vaatasin selle mingi paar tundi tagasi läbi, nii et need mõtted on mul täitsa värsked. Nii et siin need on. Andke teada alkommentaarides, kas ta nõustute ei nõustu, pakkuge mulle mingit pinget palun. Number üks minu mõelest Laura raamat ja hoiak on täiega nagu see Why Men Love Bitches raamat. Ma pean siin kohal mainima, et ma ei ole Laura raamatut veel lugenud, ma plaanin seda teha. Üleüldse see teema minu jaoks oli nii intrigeeriv, et ma isegi mõtlen võibolla mingit pikemat podcasti episoodi sel teemal teha, nii et ma alles olen ennast siia raamatusse, või tähendab mitte raamatusse, vaid teemasse sisse lugemas, aga minu mõelest see hoiak, mis vähemalt sellest saates tuli, on väga see, miks mehed armastavad litse
stiil. Ja sellest Why Men Love Bitches raamatust ma olen tegelikult oma raamatute episoodis rääkinud ja seal ma ka mainisin, et teda tuleb lugeda läbi väga kindla sellise kriitilise objektiivi. Ja minu jaoks ta oli täpselt selline raamat, kust ma võtsin välja mingid punktid, mis minuga resoneerusid ja ülejäänu jätsin nagu välja. Nii et mul on huvitav nagu vaadata, et kas see Laura raamat on samasugune, aga noh, sellest saatest vähemalt mulle jäi mulje, et on. Mis siit nagu väga selgelt välja tuli ja kui te olete võib-olla ka lugenud ajakirjanduses, siis meil nagu ühiskonnas toimub selline, noh, ma kirjutsin siia teraapialeeridesse jagunemine, aga tegelikult see ei ole mingi õige termin. Põhimõtteliselt see nagu vastandumine haridusega, psühholoogide, psühhoterapeutide, selle valdkonna ülikooli haridustega inimeste ja siis kõikide nii-öelda alternatiivterapeutide vahel. Jällegi ma ka ei tea, kas alternatiivterapeut on korrektne sõna, aga põhimõtteliselt inimesed, kes ei ole nagu psühholoogiat või psühhoterapeutiks või kelleski selliseks õppinud, vaid nad on näiteks läbinud mingid muid koolitusi või neil on, ma ei tea, mingi kogemuspõhine värk on ju, et nagu selle kahe poole vastandumine, seda on hästi-hästi palju. Miks mul on endal tunne, et need alternatiivsed teraapiavormid on tõusnud esile? Tegelikult see teraapia on ka nii udune sõna, sellepärast, et eesti keeles ei ole nagu ära defineeritud, kes võib ennast terapeudiks nimetada ja kes mitte. Ma hakkasin seda episoodi editides otsima ka selle terapeudi definitsiooni kohta natuke lähemalt ja avasin, et selle kohta on mingid teemalõike tehtud ka üks oli televisioonis. Ma linkin sellesi episoodi alla ka, te saate ise huvikorral selle teema kohta taas juurida. Aga fakt on see, et see on natukene udune maa, aga nende nimetuste kohta ma ise nii täpselt veel ei tea. Järgmiseks episoodiks võin välja uurida. Aga miks mul on tunne, et need, ütleme siis selle saate kontekstis, ütleme, et need on alternatiivterapeudid. Ma praegu mõtsin selle sõna ise välja, las siis olla. Mul tunne, et miks nad õnnestuvad, on see, et neil tihti on väga lahenduspõhine lähenemine. Ma selles saates sain ise enda näitel ka aru, et meile tegelikult inimestena väga meeldib kuulda, et see on su probleem on ju, täpselt nii sa pead tegema ja nii sa lahendad selle probleemi ära. Meile meeldib, kui meil on antud ette nagu õpik või roadmap, et nii sa peadki tegema sellised konkreetsed lahendused. Ja minul on jäänud mulje, et kogus alternatiivmaailm on ka nagu osaliselt sellele üles ehitatud ja on väga praktiline, mis ma ei ütle, et see on kuidagi hea või kuidagi halb, sest ma ise ei ole ka nagu lõplikult oma seisukohta võtnud, aga minu mõelest nagu seal oli huvitav näha, et tegelikult ka see kliiniline psühholoog ja seksuoloog, kes võtsid sõna, nad kui rääkisid sellest, et inimestele nagu selle valdkonna spetsialistide poolt õpetatakse oskus ja sa hakkad neid harjutama. Mul on see tunne, et võib-olla tegelikult ka Laura oma olemuselt inimestele läheb peale ka sellepärast, et ta võtabki nagu need konkreetsed olukorrad, mis inimestel on ja ta ka noh, puub need tihti nagu suureks. Inimesed suudavad samastuda sellega. Sa mõtledki, et kas ma kurat viskan oma mehe kohvrid ukse taha, on ju. Et tal kindlasti on nagu mingid omad omadused, mis annavad talle, nagu seal saates oli ka, ta see vestlusõhtu, oli vist vestlusõhtu või raamatu esitlemine ja seal olid kõik noored naised koos ja kuulasid seda ja ma täiega saan aru, miks nad seal olid ja ma saan aru, miks see raamat kätte võetakse. Mul on endal tunne, et me tegelikult elame juba ammu sellises maailmas, kus enamik asjad ei ole mustvalgelt tõde või vale, et ka need ajakirjandusväljanded, kes just kui peaks olema kõikide kirjade järgi see, kus sa saad oma kõige korrektsema info, kas seal on ju kallutatud lugusid, ka terved meediaväljanded on võtnud mingisuguse teadliku kallaku on ju, et minu mõelest me juba oleme selles maailmas, kus inimene mingi probleemi või teema kohta lugedes panebki kokku oma teadmise erinevate allikate nii-öelda põhjal. Aga samas noh, ma saan ka täiega aru sellest probleemist, mida see seksuoloog seal ka välja tõi, et kuidas selline, kuidas ma ütlen, äärmuslike issand raamide seadmine võib olla ohtlik. Ma räägin sellest raamide seadmisest veel hiljem korraks veel. Et ja minu jaoks see teema on hästi huvitav, sellepärast, et ise ajakirjandust õppides meile ju kogu aeg seal ka räägitakse sellest, et sul on tasakaalukus ja sul on ma ei tea, usaldusväärsed allikad ja mitte usaldusväärsed allikad. Ma arvan, et me kõik suudame tegelikult selle mõttega samastuda, et meile meeldib, kui keegi teine ütleb meile ette, et näed, siin on lahendus, see on täispakett, tee seda ja sa oled oma probleemist vaba. Tegelikult ju, noh, see ei ole tõsi ja fakt on see, et ükski asi ei ole nii mustvalge ja seepärast ma arvan ka, et see teraapialeeridesse jagunemine ei ole nii mustvalge ja kindlasti
on nagu mõlemal poolel oma õigustused oma lähenemiseks ja ma täiega tahaksin ennast sellesse teemasse millalgi sisse ka lugeda, sellepärast, et kes on võib-olla tähelepanelik olnud, teab, et meil on nagu siin podcastis ka, meil on käinud kliiniline psühholoog, meil on käinud Ingvar Villid on ju, kes on ka tegelikult selle teise poole üks kujudest. See on selline huvitav punkt. Mul on tunne, et miks sellest ka nii palju räägitakse, tegelikult ka kõik need lood, mis kritiseerivad no, sellel konkreetsel näitel näiteks Laurat on ju, ja nende kõikide lugude keskmeks ja jällegi siin ma üldistan, mitte kõikide lugudega tihti peale, nende lugude keskmeks on see argument, et noored ju võtavad sellest kinni nagu see oleks puhas kuld ja Karel küsis ka Laura käest, et aga noored ju võtavad seda kui õpikut või kui seda lugeda nagu õpikut. Siin tuleb siis see nagu minu põhiidee selle koha pealt, ära võtta mitte kunagi mitte midagi nagu õpikut. Okei, ja ülikoolis õppides ma saan näiteks aru sellest, et mis vahe on sellel, kui sa lihtsalt arvad midagi versus kui sa teaduslikult tõestad midagi. On ju, ja seal ongi omad meetodid, aga ka ülikooliharidus on selline koht, kus sa ei peaks võtma kõike nii nagu sulle öeldakse, rääkimata mingitest teistest allikatest on ju. Minu kogu seda saadet vaadates ja pigem kriipima see, et kas me tõesti nagu noortena oleme naiivsed, et minu hinnangul tuleks alati võtta igast ma ei tea, raamatust, mis sa loed või kas või teraapiaseansist või psühholoogi külastusest, see mis sinu jaoks sealt resoneerub, aga jällegi selleks, et sa suudaksid sealt eristada seda, mis sinule resoneerub, on oluline see, et sa usaldad on ju oma sisetunnet ja sul on ka mingisugune noh, põhioskus üldse oma vajadustest aru saada. At this point me reaalselt pikutame omadega täielikult minu voodis juba, sest mõlg suri ära, aga kuhu ma jäin. Et minu mõelest nagu alati igas olukorras tasuks säilitada kriitiline meel ja minu mõelest eriti praegusel ajal, kus meil on TikTok on ju. Ja ma ei tea, kuidas teie kogemus on olnud, aga minu kogemus TikTok näiteks suhete ja naiselikkuse teemadel, mis on ka see teema, millest nad seal laseris rääkisid. Minu kogemus on see, et sa võid reaalselt mingi 5 minutit TikTok'e scrollida ja saada 10 erinevat vaatepunkti sellele samale teemale. Ja mida rohkem see teema siin tegelikult huvitab, seda rohkem sa ju ka vaatad need asjad seal läbi ja seda rohkem ta sulle neid erinevaid arvamusi pakub. Ma arvan, et minu nagu selline põhiline takeaway sellest episoodist oli see, et meil ongi tänapäeval üli palju eri infoallikaid, kus asju võtta ja see on oluline nagu mõista nende kvaliteedi erinevust. No näiteks seda, et kuidas ma ei tea, psühholoogi treenitakse on ju, et seal nad noh, väidetavalt toetuvad mingitele ikkagi teaduslikele alustele on ju, no mitte väidetavalt, see nüüd kõlas imelikult, aga saad aru, mida ma mõtlen on ju. Ja selliste erinevate nagu hoiakute või arvamustega, üli tugevate arvamustega nendel teemadel on lihtsalt vajab nii raske toime tulla ja võib-olla nagu see arvamus ei tule ainult TikTokist, võib-olla sul on, ma ei tea, mingid sõbrannad, kellel on ülitugevad arvamused, kes kogu aeg annavad nõu sulle mingist omast perspektiivist lähtuvalt, et seda lihtsalt nagu tasub olla, kuidas ma ütlen, teadlik sellest ja alati ükskõik mis teemal, aga noh, eriti noh, inimestel ju meeldib suhete teemal anda nõu ja olla mingi, okei, arutame, alati tasub nagu vaadata selles mõttes üks samm kaugemal, et kus see inimene tuleb, mis ta enda kogemus on, millest ta lähtub, mis ta põhimõtted on, et noh, ma kujutan ette, et kui sa lähed Laura juurde teraapiasse, ma ei tea, vaata, ma ei ole käinud, võib-olla ma peaksin mina, ausalt öeldes. Aga et ma juba oskan ette kujutada, millise suunaga nõuandeid sa võib-olla võid sealt saada. Ja võib-olla see on okei. No samas teistpidi, mis räägib nagu selle vastu, et me panemegi kokku oma infopaki, oma allikatest on see, et siis sa võib-olla ei näe nagu kaugemale ainu. Et siis sa, no just, mis see peen termin on, filter bubble või kogu see värk on ju. Et sa ümbritsed ennast nagu ainult infoga, mis sinu mingid uskumusi kinnitavad. See on muidugi selle oht, aga ma ei tea, mina usun ikkagi, et me noorte inimestena, meil ikka on omad ajud ka peas ja ma täiega tahaks sellel teraapia teemal näha käsitlust nagu, kus ka noore inimese perspektiivi võetakse arvesse, et natuke nagu jäiselt võib-olla kõlamas, et aga noored, nad on ju nii lollid, nad ju võtavadki otsa selle sealt pähe. No ma ei tea. Kas te läheksite? Okei, võib-olla Laura räägib nii veenvalt, vaata, võib-olla sa lähed ja sa oledki ajupestud, aga igal juhul see pakkus intriigi see värk. Ma vaata, mis mõtted mul siin veel oli. Seal oli see mees peab maksma arveid teema ja miks on kahjulik, kui sa paned mingid väga kindlad põhimõtted või raamistikud inimestel oma enda ümber on ju, et ala kui sa võtad üle sealt selle uskumuse, et mees peab iga kord maksma arveid ja siis kui ta ükskord ei maksa, et siis ta ei ole õige mees ja kogu see teema, et iseenesest see mõte mulle, nagu ma nõustusin sellega, kas oma kaaslase või sõprade või kas või ise enda sellisse kindlasse või hästi rangesse raami panemine ei ole lihtsalt realistlik.
mitte keegi ei mahutu sellisesse ideaalsesse raami. Ma arvan, et see, mida ka Laura sellega mõtleb, ei ole see, et ta by default peab sinna sobima. Okei, võibolla ta ka mõtleb seda, aga igal juhul iga olukord on unikaalne. Nii et mul endal on olnud näiteks seda, et kuidagi TikTokist või ma ei oska nagu hinnata, kus see info päris tuli, aga minu pähe nagu jõudis üks hetk see uskumus, et mees peab olema see, kes initiatib plaane, et ala teit või koos hängimist või sellised asju ja et siis on nagu nii-öelda see mehe ja naise energia paigas on ja siis üks, et ma sain aru, et ootaga tegelikult nagu mulle ei meeldi, kui ainult mees plaana teeb, et nagu mulle tegelikult meeldib olla ise see, kes teeb plaane, sest siis ma saan oma eelistustest lähtuda, see oli nii näide sellest, kuidas ma olingi selle uskumuse võtnud nagu omaks, et nii peab olema, aga ma isegi ei mõelnud sellele, et kas ma tegelikult ka sellega nõustun, on ja ma arvan, neid raamistike, kuhu üks mees või kuhu üks naine peab mahtuma, antakse nagu eriti praegu sotsiaalmeediaga nii palju, et kui sa oled naine, siis sa, ma ei tea, pead olema kas ühelt poolt see iseseisev queen, kes teenib meega võrdselt palka või rohkem või just see teine vaade, et kui sa et naine, siis sa ei käi tööle, et mees peab sust kindlalt rohkem teenima ja sa pead olema mingi stay at home girlfriend. Et seda vaadata on ka minu mõelest TikTokis nagu täiega palju esile tulnud viimasel ajal. Aga nagu igal juhul kõikide need raamistike puhul tasub mõelda, et mis sa nagu ise arvad seal juures. Kas sinu jaoks on oluline, et see, ma ei tea, mees maksab su resto arvet või vastupidi, kui sinu jaoks see nagu, et ühesõnaga, ma üritan nüüd enda mõtteid koondada, ükskõik, millisesse raami sa ise ennast või oma kaaslast proovid panna, alati tasub mõelda korraks, et miks ma seda esiteks üldse teen, kas see nagu päriselt on mulle oluline, kui siis miks, ja mõelda ka sellele, et aga miks ma üldse seda teen in the first place, kas ma olen kuskilt selle idee saanud või kas see võibolla ongi minu mingi standard, et no igal juhul see on nagu hullult selles mõttes keeruline teema, et nii ma seda siin selle pooletunnise episoodiga lahti kuidagi aruta, aga ma kuidagi tahtsin vahetult oma mõtteid jagada, just nii nagu sa oma sõbrannaga teeksid, kui sa seda asja arutaksid. Ma väsisin maas pikutamisest ära, nii et ma taas kord tõusin püsti, aga ma vaatan, kas mul oli mõni mõte veel. No igal juhul, kui sina oled sa mees või naine, kes sa seda kuulad, tunned, et sina kas inimesena või sina koos nagu oma kaaslasega ehk oma suhte mõttes või kas või sina oma pere mõttes tegelikult, sest peremudel on ka selline asi, millega sa näed, võibolla mitte nii palju sotsiaalmeediast, aga teistelt inimestelt, et aga ma ei tea, õige ema peab olema nii või õige isa teeb nii, et igal juhul nagu sellistes olukordades on alati hea endale meelde tuletada, et see on täiega okei ja me kõik olemegi erinevad ja mis nagu mulle kõige rohkem endale on vist südame lähedane selle suhete teemadest rääkimise puhul, mis on ju tegelikult ka see, mille ümber see laserisaade käis. See laserisaade põhiidee oli see, et sa ei saa, et nagu iga seisukoht või selline pilt, mis sa maalid inimestele, nad võivad sellest kinni hakata. Ja okei, no see oli praegu väga üldistatud, aga mõte jääb samaks. Ja ma ise olen lihtsalt leidnud ennast just ka selle naistepäeva raames nii palju TikTokis scrollides nagu ennast võrdlemas teiste, ma ei tea, paaridega või teiste inimestega ja nagu ma alati, mul õnneks on nagu nii head sõbrad mu ümber, kes alati koos me jõuame nagu endale järeldustele, et tegelikult nagu päris elu, päris inimesed on väga nüansirikkad, väga selles mõttes oma moodi, et igaüks on erinev, aga teistpidi me ka oleme kõik nii sarnased, et kui sa mõtled, et sa oled ainus, kellel ma ei tea, on nii või sa oled ainus, kes ainus naine, kes ei tunne ennast naiselikuna või ainus naine, kes tunneb, et ta peab olema kogu aeg juhistmes oma elus või mingid sellised asjad, et tegelikult see ei ole mitte kunagi üksinda ja tegelikult see oli ka see, mida ma selle episoodi ja kõige rohkem tahtsin anda, et naistepäeva puhul, kuigi sellest on nüüd mingi 5 päeva möödas, aga ikkagi, et naistepäeva puhul võib olla endast teemadest lihtsalt natukene rääkida ja ma täiega ootaks teie arvamusi, mis teie sellest saatest arvasite. Mul tegelikult kõige rohkem küsimusi vist tekis sellele seksuoloogile, nii et ma isegi mõtlen teda podcasti kutsuda, et kas ma peaks teda oma podcasti kutsuma, tal on see seks positiiv, on ta vist Instagram ka, see oli päris lahe, ma olen intrigeeritud ja see laseri saade oli päris hea, ma sain sealt palju inspiratsiooni ja ma olen väga huvitatud, et näha, kuhu see teraapia leeride ja mees ja nais energia jut lõpuks kokku jõuab omadega või välja jõuab omadega. Ja tulles tagasi Katriini tweedi juurde, siis ära muretse, Katriin, see ei ole üksinda, aga mina ei saa aru, mis siis tänapäeval on. Nagu mis värk nende nais ja mees energiatega on, kas need on olemas, kas need ei ole olemas, kas need, kas nendest üldse peab sellises kontekstis rääkima või ei pea. Ma olen sama segadus kui teie, aga põnev on arutada igal juhul. Nii et antke teda, mis te arvate. Tore oli teiega siin täna chatida ja naistepäeva puhul või vähemalt mingi nädalaga tagasi olnud naistepäeva puhul julgustaksin ma teid kõiki, oled sa mees või naine, number 1 usaldama oma sisetunnet,
Number kaks, olema kriitiline selle info osas, mida sa saad ükskõik, kust see tuleb. Kas see tuleb ülikoolist sinu professorilt või see tuleb kuskilt TikTokist. Jah, okei, võib-olla tõenäosus, et sa saad usaldusväärset infot professorilt on kõvasti suurem, aga kriitiline tasub ikkagi alati olla. See julgus küsimusi küsida tuleb alati kasuks. Ja võib-olla on kasulik vahel ka sellest infovoost natukene välja astuda, et suuta üldse neid asju kõrvalt näha ja üldse suuta märgata, kuidas võib-olla mingites TikTokis on täielik bullshit või märgata, kuidas ka selline kõige klassikalisem lähenemine võib olla oma puudustega. Et igal juhul naiste kuu puhul me minu mõelest võiksime võtta aega iseendale, see nüüd läheb jälgige minu tüdrukutele ja naistele, kes seda saadet vaatavad. Lepime kokku, et me kõik võtame see kuu endale, kas mingi, noh, nii palju kui sa saad, mõned tunnid, päeva, nädala vahetuse. Ise enda jaoks võtame aega mõtisklemiseks. Võib-olla sinu see self-care ongi see, et sa vaatad seda saadet ja sa mõtisklid ja teete mingi veini õhtu oma sõbrannadega ja arutate seda. Oh my god, see kõlab nii hea ideena, ma reaalselt tahan seda homme Heleni Annaga teha. Teeme seda, sest me väärime seda. See kõlas nagu mingi meigi brändi slogan praegu, aga mul oli tore teiga täna arutada ja aitäh, et te kuulate, aitäh, et te toetate ja kuuleme teiega järgmisel nädalal. Tšau!